news kelang arat doan panstame pini dak nili nangko humri fuluni konstituensi long si nang humri pono dak fuluni konstituensi long nangko humri nangkok patumi dak fuluni konstituensi IM Kamora Kiling pan alang li pan IM arpupen pasun pon tuklupu nilitum ben stame bertalong pon si nilitum fuluni konstituensi doan long stame penang o arong along stame nilitum kahumri dan pansi karbeng long news pen inut pan karjupon pansi bor ipon po lasi dak penang o nilitum perangke pen bertalong pon ateng polote penang o IM Kamora Kiling pan kepas untuk ajone penang o ke ongdung fuluni konstituensi arat atum ke aning oirui asonsi nangman keman asonsi dak nilitum tekponong lase karbeng long news kelang arat doan panstame nilihin penstame puthot karjupon pansi nilitum bor ipon po kaprek arong lapen kaprek ahawar long stame dak nili non karja pon ke lake fuluni konstituensi lapen hopur lang dampote dak ke alang ni IM Kamora Kiling tum arong lo la soput hak ethetini nili tum karbeng long news pen karjupon pansi bor ipon po kardom kardom nili ge ne darong so lasi kardom lasi karbeng long news kelang radon panstame lasi non pini dak IM Kamora Kiling arong arat atum han nili tum karbeng long news pen cetong lo la soput hak alang litum aning ke oi la ma aning karong ma la soput hak IM arpupen pasun tuk aputhak alang litum pen lam thesi pen nilitum karju pon pansi bor ipon pon lasi nang lihin pen pisi la soputhak pupon nilitum ge mitron rong arat lo la pen te alang li Kamora ling masini tum tarong si mane fuluniria muni ke jwa khalo je non mang ke litum fuluniria muni jata pasun kitu la sini tum fuluniria mang ke pura ning duk cepak langi puta nitum tingwai pon molo apa yang itu mangke pura ningduk loh. Asila sonang thake non next mangke nitu biji sorkar mangke jog jelu pusi tingwai pon pusi ning cimat halo. Jong si pipe pulote arpu bat pulote thanglam ta lo. Aku arpu jong si arpu pipe pulote nitu mangke aka freka dol sini tung cewar supo. Nilimen ke nilimen monsin ongpi. Litum pen stame kaprek arpu alang li pan IM pasun tuk pus stame kaprek arpu bak poning pusi alang litum arong arat pen stame alang litum pen lam cepak lang kono laso apu thak angko puthot lam si hini holapu ilitum arjupon thuluna long news kelang arat dan pan stame non puthot adun bangke nilitum dak alang li IM Kamora Kiling hemsi nilitum puthot dak nang humri lo lasi penang o dak nilitum fuluni konstituensi arat atum han penang o arjupon lo nilitum karbeng long news pen stame la fuluni konstituensi arat do antum ke lam the isi pen isi cepak lang pon ateng pulote IM alang ni pan kaprek arpu stame pek poning tu si ke ongdung arat tum ke alang ni pan ningje pono alang lipan pupono lase karbeno to no mas konsil ke cari abang pu ke the ke dinga tum phans tame penang o ke ongdung arata tum bangke non puthot sonbak arpu pipona sonte mesenji pusi fuluni konstituensi arado an phans tame alang tum ningje pono daka fuluni konstituensi ke parlo do an aratum ke ningje pono lasi lason thakasi non nil tum karbe anglong news pen stame non nili grand report nili daka alang li ahong jailong sin tum daka do pono lasi laso putha nil tum ethethini ke ongdung aratum han stame mo pen stame arjupono lasi laso putha ni tum ahem nang kumri ateng bote daga non nitum thek konong lasi dak bangke inut bahini tum daga arata tum doponang lasi laso putha alang nitum pen PC ningje pon ma IM Kamora Kiling panstame non nili dak ahem
athengko ba hongjai long si dopon lo la si ethethini karjupon phansi nilihin penstame bor ipon po la penang o phuluni konsistensi nil tum kar ang long news penstame phuluni konsistensi long stame penang o dim long stame humridam lo la si la so puthak ethepen ethe chepak lang kote ruile thorlo alang li phan ke kaprek arpus tami pek poning pusi ke ong dung tumbang ke ningge pono la si la so puthak ni tum ahem nang nang humri lo la si la so puthak kopisi kening je pon ma kopisi nil tum karbeng long news phan nang than pon ma la so puthak nil tum dak puthot arju pon thupo kaldom puthot alang li hem along tame nil tum inut bahini phan puthot chetong pon thulo la si la so puthak ethethini karju pon phan si nili tum karbeng long news pen bor ipon thupo la so puthak alang li tum pen kopisi lam the chepak lang pon ma la so puthak le ethethini arju pon thuna মানে ইএমত পৰা তৰাই দিছে এইটো বিষয় কি ক'ব আপুনি এটা মানে কি আচ্ছা তুমি ক আৰু মানে কিবা সেইটো মই ইমান নাজানো না আজি বেলেগ এটা আলোচনা কাৰণে আহিছিলোঁ আৰু দিলেতো আমি সেয়াই এইটো উত্তৰ পূৰ্বী আপোনাৰ নাম ক'ব আমাৰ নামটো স্বপন দাস স্বপন দাস penstame lam the chepak lang kono alang iem kamera kling penstame ini sondak tek kono sonte mesen ji pusi chepak lang kono la si puthot ilitum phuluni konsistensi do analong rong aklo long puthot ilitum humridam phuluna niltum kamera kling iem ahem pen nang bar thu et pen non niltum dak rong arat atum han puthot arjupon thulang inte tangte ni la im ke than pon pet la so aputhak nang ni tum kan ning duk pon la so puthak ya rong sora di dia mati ni inde dia lu pin sige ba oi chun lo arjulong ni dat lang wa lang an chin dun u edat mati yo nang ni arjulong le lang ma arjulong le to dap sekar julong la to dap la to dap karjulong pen nang lining ko son no ken mathak ning ke oi lak le oi lak ta ko pulang yo chin dun de dalan ap ken im pu yong chon len tungen kor pulang he thế aku replik yang hela pergi kiling ni tengah orang hani mukor ke, etang ke di bangke cindun eda lamat he, kan te cindun eda lagi kupula, ni nak tanun iklik tidak dek, kan ke kacetiron pi. Abang lah si militum penango karbeng long news pens kami dak puluni konsistensi departemen long kami di humridam lo lah si militum im kamera kiling em kami humridam lo lah penango arat atum pens kami cingki cetan nam long lo lah si la soputa non militum karbeng long news pen dak puluni ahi cilong an nang lihat lo lah si la soputa militum karbeng long news pen ke puni lapon si lam thing ton pon pus sini dak tangke militum karbudam long teng penango dak rong arat tumpen kami penango dak cingki cetan long lo lapen kapreka arpus kami alang li pan kami kapreka arpus dipon ai si akinang sot kusi keong dung arat tumpen kenili tum perang ketene ka humidam tumpen kami ni tuman lampe cepak lang kono la si lan si ni tum karbeng long nius kan lampe cepak lang kono la si kardom karbeng